Hai, Cardam. Pinowe life ke bang athe bang elap lo. Nilit tumahem non ke bang tarik na ke ba arni ke sening di cuma te pirthat karti jujun jipu atarik lo non ke bang tarik na kep nasi nanili YouTube ho channel panali tu bang kapachini yerpo jerpi la pendon rapat tu bang kadu veta ngacitong non edu phansi chuning rilo hala bang sarni tarik na kep arni bang ke asap su ithanle sitame anam pasat chora froi nang pusi kadu phana pachini lo kadu veta labang su tarik na kep arni ngacitong non jerpo jerpi tum phanta apor nang chipi po pusi chuning rilo